Hello everyone. Shārum season 3 li katongali welcome sāluida leiye. Katonga ringphālāk eina pamleira shitsanga. Ithumwui kharing kharak hili katung kakā, kachot kachāngna kachungkha samphanga, chi part of our life ne. Kha hiwui alung hili nathumna kachot kharā tharan nathumwui stress buster hi khikhala da ngahānsa, nathum khi ngahānkara? Iwui theikakhui kala iwui vangva, kha thāda mashung sālapai da shitsanga, kachungana music hi one of our stress busters da hāngngai. Kha music khanganā hina ithumwui ningkachot leikasā chila china soothe sāngasaka, ithumli ningchingkahai samphangla, samphangngasaka. Chieina ina kahāng hi nathumla mayāngaira da shitsanga. Aja ishina personality hokahai hi introduction la darkar masā china, ishiwui artist, legend, Tangkhulwui legend chipai, the evergreen, ya, da chi kahāng eina nathumnala guess sāhaira da shitsanga. A hi laa sāmang maningla composer la kala lyricist la ne. So, by now nathum katongana guess sāhaira, he is none other than Thangmeiso Shinglai, Kasom Khunou wui eina ne, katongana ali welcome sākhuisa. Hello, Amei Thangmeiso. Ringphālei? Ringphālei. Okay, rimeikapta ningshinaiye, na thāda hilila base masāmana Ukhrulli la, but still then ishina, ishiwui show li rāmilu da kahāng tharan na sacrifice sālaga nawui atam katonga khuishoklaga rāzangkhami vang ishi rimeikapta ishi Meiphung Productions vak eina ringphā ningshida leiye. Interesting sālākra, thāda sāngaira, nali thāda khararchan sāngarumkhavai ya, thāda phaninga kha apam atamna machā thāda chiwui inconveniences kha leiyao. And yaruibingla interesting sālākkahai aja show akha ngasāra da ningsangngaila nganāsāra da shitsanga. Aja Amei Thangmeisowui eina awui kashok kazang teomeikha, our personal life kala as an artist awui profession sālaga zatda khalei hiwui matang hilila phaningngarumsa. Nawui experiences ya, challenges katonga chi. Chieina chi mathang mathang chi mavārangkha rimeikapta nali teomeikha, nawui khararchan theingaiye, theisāra, na hi khipākhala chi ya, da katongana ningchānglākkahai, nawui fans kachungana, ila one of iwui thāda nawui fan akhana, biggest fan akhana, thāda chithāda katonga leilei chieina, nawui personal life hi fan akha sāsāla makathei kachungkha leida leiye. Chieina aja va nana nawui shumeikha khararchan yaruilila theingasakngai, nawui fans bing theingasakngai da nganāsa. Ningshihaira, yarui nathum katongli salam sālei, aja ithum Shārum season 3 wui through eina yaruili samkaphang vang Shārum pāshilila da ringphā phongshokda lei. I hi mei, nganuilakhawui eina, nganuilāk eina laa sāi. Kha ithumna laa kasā hi radio Thursday thang Tangkhul program li chiwui eina nganāphok. Chieina Thursday hi thāda honshonna. Chieina chithang chi love song rai, chithāda sālaga mathang mathang radio hi nganālaga thāda laa hi radio na inspire sāya. Amei Ungchan Long, Uncle Ramyang Long, thāda achon Remnu Long, chieina achon khi do, Nisha sāpao chi. Achon Tamye. Maningna. Athumwui eina yang, thāda, chila inspire sā kachungkha samphanga. Khareliva khila hi singer machungsāmana, aruiva tarākha leilei yang. Chithāda haophoka. Okay, chi nawui profession wui nana hāngngaikha, nawui personal life la theingaiye. Kachungana la theingailei, nana nawui personal life share sāngailei. Personal life chikha. Ada na nganuilakha na khi sāngailakha da arui, ada nawui family runa, nawui personal, other than nawui artist wui profession vak chi mavāranglakha. I hi, iwui personal wui khila li jiakha lairik lam thāda matamna. Eina class 5 wui eina 8 li, chiva 5 tamda lei, yaron kaphao mayang, chieina class 5 wui eina 8 li. Chieina class 8 tamda khalei hi, lairik chi hālaga lam pātheirang jila. Hithāda, khila sāi, kathāla ina, lairik shong hi mathālāk eina focus sāra da phaningsākha shimkhur hi, teokha maringphāthumo. Chieina i hi, thāda sāsālaga STNB High School li, lairik tamkālaga chili i, chiliva matric liva mathālāk eina, thāda yang, success sāi. Chieina DM College of Science li admission khuilaga lairik tam hili, ithumwui science katamwui lairikbing chieina chiwui akap akai yang, ithumna shichinki kaji instrument chi malorarmada thāda chiwui eina thāda frustrate sāsai. Chieina ina i hi, lairik hi interest hi down sāluihaina wo chithāda. Class 8 wui eina 9, 10, matric exam eina tangda mathālāk eina pā jina lairik hi. Chiwui thiliva chithāda kashoi hi rāluihao. Chieina i hi laa hi record sāra da kapiva kapihaina laa khani kathum mayang. Thāda thum thumda leikashi, ameida maholuilu chithā yang, kapihailaga record masāla pamda leina. Chieina ina hipa hi sāhaora da ina. Chi atamli iwui guru ara Mon sāthuihaira. Jengam Kamei da yang. Ali Langthabal wui einana. Chieina ali tangshokhuilaga chili 1987 li ina KB Studio da Kwakeithel lāk leisai. Chili record haophok jina. Chithāda sālaga khareliva reel atam chi. Laga laa chi tharāda khani sāphungki chi. Chi thangkhali kupina. Side A li six, B li six da yang. Chi cassette chi puikhavai sā jila. Chi thangkhali kupina. Chiwui recording wui charge chi laa tharāda khaniwui chi thangkhali kupphungra lupā 2000na. Sorry. Chithāda chotlāk eina struggle sāya. Aruihon compare sāakhava mai aruihonva pailāka da hāngpai yang. Khareliva drum na yonkhaleo, laana mashungsālala, bass na mashungsālala, lead na, rhythm, keyboard na mashungsālala, drum na yonkhaleo, pulap haophokluira yang. Chieina athum katonga mashungra, laana sāyonhaiakha pulap thāda haophokluira. Thāda chotlāk eina record sāi. Okay, arui nawui ningli, na thāda nuilakha eina nava ningsanga, nawuili thāda inborn talent da leiya, khuipham tāsangmida, chitungli nana hiwui music li ningsang eina nganuilakha, thāda nawui musician akha sāra da nawui dreams leisāphungakha na nuilakhava, ai, i khangatei akha, nawui thāda ringkhavai, nawui profession hi, na khi sāra da phaningsā? China athang chi ithum i hi lairik tamkhuilaga, shimkhurli ithum thāda khila sākhavai da yang, shimkhurli yangra da phaningsāna. Kha iwui chi sāteitei kahai thāda yang, chi helpless wui maongna, shimkhurwui yang, chonkhavai ili khila katom mikhavai mi hi maleithu jila katam shong yang. Chieina i hi thāda ning chi teo ringshihaina. Ngasotnaobingva gari eina school ka, college vāhao yang, ithumna aphei eina vāki jithāhao. Kha yaronao sāda canteen kathā kazang hi yang, thāda ngalānao thanphunglaga leila yang. Chithā chila sāngai jila. Kha chi marar jila. Chieina iwui laa akha maleimala, kwatheila lomira da phaning, chāla mimangra da phaning. Kha ikhaoli shikinaola mazang ji ji. Okay. Chithāwui vang eina thāda, chithā eina kapi jina. Okay. Arui thāda, aruiwui nawui profession ithumwui thāda Manipur, especially ishi Tangkhulwui context hāngakha thāda struggle sāda khalei profession akhana ya, thāda market hi khala maleithuda chieina, nana hiva nada musician akha sāda na profession kapanghaina. Da hili challenges kachungkhala rāra kha na arui rāshungda thāda sustain sāda khalei Tangkhul ngachailiva na yang example la mipai kachungana sustain masārarmana himangli musician akha sālaga ringra chi chi kachungana mararmana chieina hina kathāda sustain sākhui kala hiwui alungli nana struggle sāda khalei challenges face sāda khalei chila share sāngasakngai. Okay. Ithum hi, i hi athang ini shongfali teokhala ngazekdala hobby lāka iva, iwui profession na dala hāngki kaji iva khayāka. Maramva ithumva class leilaga, certificate singlaga, music institution wui eina kharāla maningthu yang, iwui thāda interest khalei, chiwui vang eina thāda, ina thāda give up masāla yang, thāda kasāna, chieina aja rāshungda ina khila sāda khalei hiva, ina shapda leilakha eina tangda, i laa sāra da iwui ninglila thāda leipapama. Laga ina laa kakapi, thāda yaruili message mingai hi, mirinli makashok hi kapi khayanglaga iva masāngaimana yang. Laa kapira jiakha ina thāda iwui ngasotnao, or khongnainao, ina ngasokhai chiwui, chili athumli shokda khalei chi, yangkhuilagala kapi. Chieina iwui mirinli shokhaiwui khararchanla thāda kapi papama. Chieina makhaningli thāda semsanglaga kasā hi ili maheina jila. Chieina arui ina, arui rāshungda ina laa sāda khalei chi china. Iva kasāngkha ithum rai sālaga film la, laala ngasāmkahai zingkum leida, i exact va malai. Chi atamlila iva mangasāmana, thāda sāpamma. Ungsonaobing laa kasā, aruiva katong ngasāmhaira jihaipai. Arui shot sāda khaleibing ya, thāda khanuithotbingla ya. Thāda chieina ina iwui interest china ili thāda iwui ningli pammichinghai ina laa hi machihokharan. China thāda aja rāshungda laa sāna. Sāngya nang thāda nang passion leihaida give up masāthuda. Ma, ma. Kha income vak eina hāngsa jiakhava chiwui chila teomeikha share sāngasakngai. Income hi chang, khareliva reel hi BOC li akha, chieina Ukhrulli khani store yang, chieina, sorry, yes, BOC li akha, chieina Chingmeirong, Khuman Lampakli akha da chili khani, Ukhrulli kathum shikha, stockist chili ithumna laa hi sālaga dubbing tangvai, cassette hi dubbing sālaga chili cover nao sangkhuilaga, cassette akhali chi atamli tharāda chishat mimaida. Chang, cassette akha hi, blank cassette akha hili, chiwui dubbing wui lupā kathum sanglaga, thāda, athang, 21, rupees 21 ya. Chikha ithumna khayor tharanva 50, 60 eina yor jila. Chieina asama khayor va shi chiwui vang per cassette li lupā phangā ngā athumna khuihaila. Chiwui katai chi mishokla. Hiwui collection hila every thāda kachāng akhali khani shikha collection vai. Chili samphang chi, thāda lupā shāmati shāphangā shikha samphang hi. Hiva thāda ringphākahaina. Chi atamli laa sā ithumna show vāda khalei hi 200 thāna zatta. Okay. Per show, ya? Ma, per show. 200, then 300, thāhi thāda chungphok kahai maongna. Ma, laga ara, nana athangla mention sāi, i ngahānngai, kha nana ngahānkai nawui lyrics hi kachungkha relevant sālāk, thāda reality li, thāda base sā chithāi, thāda shokkahai khararchan, thāda ya nang kaji chān, thāda mai nganā kaphā mang maningda, meaning la, thāda meaningful sālāk kahai, thāda ithumli tamkhui kapaila zangda lei, thāda nawui katong almost, thāda katong laabing chi, chān nana mention sāi, thāda reality li base sāi chi chi. Chān na, chila thāda hāngra nana. Arui akha, aruiva thāda reidawui eina, aruihonwui generation wui, aruihon thotwui, hili changes la kachungkha rāpapamai. Right, right, right. Right, right. Then kha nava, reidawuilila 90s, nathumna thāda mathālāk eina sāsā, aruila still na sustain sāda lei. Hi khaniniwui picture nana experience la sākahaina ya. Chieina kha difference teomeikha hāngngasakngai, aruihonwui thotwui artist eina reida nathumwui thāda 90s atamli kasāwui ya. Differences teomeikha hāngngasakngai laga challenges kaphā eina kashila teomeikha share sāngasakngai. Khareliva ithum laa kasābing hi, hili shimlila marākhangasakngaina de, tamkhali ya. Maramva khiwuivang khala jiakha ari arai kashai, chieina zamkhor khamang, hithā eina chungmei chila artist bing. Chieina ithum ngasotnaowui shimli rāka a khyot sālei, laa sāi jiakha, mangasongasakngai chila naongarālila. Yang, chithāi, chieina chi akha. Kakhaneli long pant spare maleimana, pheihop spare maleimana. Yang, chieina pheihop lora jiakha patawui phākazan da ya. Makak vai yang, makai vai. Aruihonva, ara chiwui long pant spare maleisāmana, pheihop spare maleisāmana, phone spare maleisāmana, khikha maleisāmana. Chieina ngasotnaobingwui ava avānala ithumli marākhangasakngai. Atam chili. Aruiva kathā. Ai, long pant tipsangngaida khalei chi. Haikhavai malei jin da ra. Yang, pheihop jiakha shini chishat lei. Nimla yang, phohon jiakha sor ngasailaga, kachipa sangsikla da kas, chi ara khangatei chi. Chieina laa, khareliva, laa kasāli 200 mi jila ina yang. 200 per show khuisai. Chi zingkum phangāli khanishi. Tharukli khanishi kathā. Chi every year la masāluimana chila. Chieina tangda, thāda saklāka chila. Aruihonva, ani shakzāra chi, chili. Ai food fest lei chi, chikha chilila. Aramli luira lei chi, chikha khu khuwuili ra hi ngateingarok sāra mo date la. Chieina ara mavāt chila. Chieina khareli lupā, khila zatkasā china, lupā 200 eina zatkasā china, aruiva thing 10 to 15, 20 samphanglang vai. Laga imang zatkha athumna khila sākha, thāda pheisā makashiva mayang athumwui kapen satisfied chi emotion rākha pheisā hi khami mashivam chila. Chieina thing 350 samphanglang vai. Yang aruihonva chithā chila. Chieina ngateiyanghai. Chieina laa tamkhavai chila ithumva radio li khanganānda. Chiwui thili tape shok, battery shaipai shina da rewind kasā, forward kasā chila paper eina khalui khal pen eina sālaga, chi kapihuilaga ithumna shepshida i CCR wui laa sāi chila. CCR wui sāi chila. Chiwui khareli nganālaga kapikhui kahaiwui, kateokha khangarui thā chi, meaning makhalei da ya. Ngaina chide. Chithā sāi. Chieina aruiva mobile leihao yang, dictionary la mobile li makazang akha lam leilakha. Katonga mobile li zang. Ina chithāda aruihon eina kharewui eina aruihonva pāngmayā eina pāngkhum yang kazingram eina okthui than pura thāda changes rai. Okay, arui hāngkahai thāda market system lam thāmeihaira hina kharing kharakla, ara thāda as a music profession sālaga ringpai kaji hi thāda leidalei. Ara hili Tangkhul context eina hāngsa jiakha mai challenges kachungkha leifui. Kha ara profession, artist as a profession kaji matangli de nawui opinion share sāngasakngai. Kajiva arui kachungkha shokhaira khanuithot. Nathumna rida sākahai nathumwui atamwuila leidalei. Kha ara shokda khalei hi artist thāda shanda mararthura ya, jiakha artist hi mingpho khami hi, tag khami hi. Thāda ithumna thāda yangkhavāli va maila kasā laga chila, kachao mingli cover sā artist phokhaoda chiwui chili nawui opinion thāda mai pros and cons leira yang, kachili nawui kathā thāda miran ka mami kachi maili miran jiakha respect sāngai artist kaji hi ya, chieina chiwui opinion share sāngasakngai. Nui pi iwui tuipongva hi post tanai. Kha hi mang hāngkarang kha ina akha tharmihaowa. Athang ina laa akha kasāwui malaihai chi, sorry, yaruina pheomira. Achon Worthingla yang, Worthingla. Oh, okay, okay. Okay, chi yaruina pheomiro. Achon Worthingli matheikhami ningna. Thāda khamalai ngavātla yang. Thāda kasui eina malaikahaina. Ina arui, nana hāngda khalei chi. Chi aya, achonthangwui eina, ithum khararchan sāla. Nali amik hi, chonshi kazik eina masimihaolu. Chang, arui hi thayao sāleila. Or any function akhali, nali ngalungkui akha mira. Chi hersanglu, mi akhava ziphalungrala. Chila singer sāsā kajina. Singer kachungwui chang hi. Chung thāthāda shokhaila. Chunghaira. Chieina hiwui tag hi, singer wui tag hi, khareli ithumva upai makhaleidala ya, tamkhavaila upai makhaleidala ya. Aruiva tamkhavai institution kachungkha lei chila. Chieina ina Tangkhulnaobingli hāngngasakngaiva, music industry hi Tangkhulnaobing arui improve sāmandalei. Improve sāi chila, athumli ina hāngngaivava, tamkhavai kachungkha leidalei chila. Hili tamki kajina, laa hi yang, institution li tamki kajina, laga vocal wuila training vāki kajina, katonga aruiva paidalei chila, makhalei mangmamana chila. Mobile li tamkhuilaga china sākazat chiva, iva tarākha songailāk kahai masāmana. Chieina aruihonva institution kachungkha lei, chieina chili zingkum 6wui course tamkhuilaga laa sālu, minala respect leimira, akharokla nganaimeira, laga class la leimira, yang, hithākha ana certificate la singra, chithāpai chila. Ithum hiva train malei chila, untrained mang dala. Chieina iva hiva tarākha masongaimana. Langmeida arui hi laa record sāra. Ili compare masāpamki kajina, arui thotva yang. Athumva apheina mazatla apāng einala zatki kaji atam rāhaina chila. Masholagala zatki kaji. Chieina laa hi standard chuilāk eina sāki kajina chila. Record vāsāra jihaira, laa vāsāra jihaira. Arui hili tamkapopra. Laga lyrics chi stand li vāhailaga yanglaga sāra, chang record kasā chi. Ithumna khareli laa sāda khalei hiva, songbook li akha chi once kapihai hi ningli thāda laa tharāla makala ningli zanghaina jila. Laa record sā tharan laa mayangna jila. Chiva ningsanglāk eina sākhava laa chila mathāmeidala yang. Hi chi maningla arui hili kapikhuilaga tamkapoplaga studio lila khani kathum chi hanlui, hanlui, hanluida vāsāra. Chithā chi i masāngasakngaimana. Khanuithotbingli yang. Aruihonva smart sālāk eina sāki kaji atamna jila. Kharewui ithumli compare sāpamsi jiva, yang iwui thāda sāpamsi jiva, improvement maleimara. Chithāda hāngngai. Okay, chili ngasunlaga, ara athangla ina hāng, artist da aming mingpho khami hi. Ara thāda ngalungwui aming mila ngalung hega tong artist ara chungngaira jila. Chungngai. Chi differentiate chiwui condition or thāda set sākha artist wui profession respect maleimeira. Chikha ara katong athei ila chāmsāda i hi akhrok thāphut nei jila. Kha aruihonva reikasang athishurda ila laa sāpai ya. Kha chi ina laa akha sāhaoda, for example, nawui laa akha ina cover sāhaoda, ili artist mingpho mikahai eina nathum genuine sālāk eina hiwui profession li nawui talent leilaga sāda khaleili artist. Thākha chi same, thāda aming khami hi. Chiwui kahāngna ina kha ishi Tangkhul context eina. Thāda chiva chi condition leilaga artist mingpho hi khi atamli miran. Yang, thāda laa nao kasāwui cover sāda artist minika, chiva chi, chiva chi. Hi hānglu jiakha yang, mi hi laa akhamang kasāli aming zatkahai lei. Yang. Kha chi laa akhamang sālaga aming zatkahai china, thāda heng sāda a hi artist akhana, singer akhana kajiva. Chiva masāpaimara, masāpaimara. Maramva khiwuivang khala jiakha entertainer de, singer akha artist kaji hiva. Chieina ram akhali vāla, kha akhali vālapai, state kateili vālapai, thāda ithumwui entertain sāmilu jiakha thāda the whole night maninglala, thāda 20, 30 songs shikha, yang, mili mikashap, satisfied sāngasakshap. Chi maningla, laa akhamang, chi sākha khamathā, yang, ali full show mikha makharar, maningla, jiakha a hi khanapdala, mili khanapdala, manapakha makhararla, chithākha ali singer wui khila tekmiki kaji hi, chila chotda lei. Ma, hila, chila chotda lei. Ithumna respect sāsersa jiakhava ya, ma, chi same khami chi, ma, chiva chila thāda machuk ngasangngai kha hi, hili arui Tangkhulwui eina ithum aruiva chi context eina khararchan sāda khaleina ya. Thāda hili, thāda association, ishi Tangkhul Music Forum leida lei. Athumna thāda yangsangmipaiya, thāda khararchan sālaga thāda hikathāwui differentiate kasā. Okay, ina Tangkhul Music Forum hāngngaida akha phaning. Nathumna event kazat, arui show thā zatda khalei hi, hiliva athumwui artist katonga hi chili register sāla, Tangkhul Music Forum li? Sālu kajiva ashiwui leidala. Okay. Mai sāi. Okay, masākha hithai condition leila, chithāva malei. Chithāva maleimai de. Chieina nathumna show zatda khalei, thāda event li zatda khalei hi, athumna organize sāmikha individual, jiakha hiliva ithum hi production house leilaga artist bingli contract khuilaga chithāwui situation va maleirangthumo. Chithāva maleimana. Kha ashi ithum hiva organizer na, chang, okay, organizer na, thāda ningchāng chāng chi pick kasāna. Individual. Individual eina chang. Eina, ina thāda, kha music forum khalei hi phālāka. Chiva asama, mikumo hi mahāngrarmana jila, asama laa lyrics kathā hi makachāchā chang. Kakapi kathā chi athumna screening sāmipaiya. Chang, langmeida, laa hiwui, hi thāra, hi thāra kajiwui mong chila yang, athumna sāmipai, thāda, hāngsikha dirty kasā yang, laa kasāla, thāda ngathumkahai tarākha leila, chithābing chi music forum na action khuimipai. Censor sāmipai. Oh, chithā chieina forum khalei hi phālāka. Kha ithum program zatda khalei, show zatda khalei tong hiva, thāda athum organizer bingwui ningchāng eina yang, okay, thāda kazatna. Okay. Okay, arui thāda, aruiwui stage eina, ara kathar, athang ini khararchan sāhaola katharla kachungkha shokhaira. Ina ara nawui vang competition akha ngasāda lei ya, thāda Mai nathum legend akhana ya, nathum, ithum Tangkhulwui vangva. Eina hili nana ara hi compete sāda khalei, nava athangla nana mention sāpam, nana passionate sāhaida na give up masālākla hi sustain sāra da. Kha ara challenges chungmei leihaora. Chieina hili na, nawui competition nei da competitor chini ka, chieina hiwui matangli nawui opinion kathā? I thāda, iva, iwui sāra da thāda iwui ranni, da iwui ningli yang iwui ranni, sāranni da thāda kasāva sāda khalei sāni. Iva milila competition la khikhala kasāla maleimana yang, athumwui china athumwuina. Arui khanuithotbingwui laa khamathā sāda lei, songaiya, china athumna athumwuina, athumwui genre eina iwui genre ngatei. Arui samsāda ina arui hi laa akha kapda lei jila. Hiwui laa hila kap phāphā chi ningna jila. Iwui hi akha khani lei jila. Peona chi, thāda ngarikna chi, laga khamazing ngalā kaphā yang. Nava chiyākha ngariklaga, ngaruilaga, nana khamazing kachingva phālui, phāda yangda kajiwui laa hi kapida lei jila. At least manganāngaira. Mong chi. Yang, chi reality na jila. Yeah. Ava chiyākha ngariklaga va, laga kachingva phāzatda lei. Chikha a chi khida, maningla yang, shanao mi maningla, chi kapiakha va, kashek khamashungla khamashungna. Khamashung. Chikha shanaobingnala, hiva very good. Hi chai. Hithā kajina chi kapen akha leila yang. Chithā. Chi chi no, chithā, chieina iva chi miliva compare masāmana, competition la masāmana, iwui ranna chi thāda sālāk. Thāda chi mayāngailāk chi nawui USP na chi thāda, nawui thāda, nawui own, nawui uniqueness akha leida lei chi. Chieina compare masāla nawui side chi side ka thāda, all nawui level chi leishonmara. Songai chieina athangla mention sāi, nawui lyrics bing chi thāda tamkhui kapai mang chila music hina ithumli aruihon thāda apong kateitei tamkahai thāda lecture kasā eina tamkapai lei, kha nawui music wui through eina nana katonga khanuithot runo, khararthot runo, tammida lei chila. And songaina ye, hithāda, ishi Tangkhul ngachaiwuiliva thāda, ngakhai khangakhai chi, china nawui ya, chieina chipa chiva. Thāda salute sāda lei, tamkhuipai kachungkha leida lei ye. Chungmeidala sāshok ngasakngai ye. Ara nana hiwuili akha thāda personally, nana sāshok kahai kachungkhana. Ya, ara naoshinao thotda eina haophok naoshinao khararnao thotda nawui laa, thāda kachungkha makathei maleimana chila. Kha aruihonwui naoshinaobingna kasā hi khararthot makathei lei. Kha nawuiva naoshinao khararnao thāda, katongana age of all group ya, thāda sāngai. Nana sākahai laa ngachai chākhawui alungli, hilila mention sāngasakngai, na kayākha nana sāhaira kaji plus, chiwui alungli nawui vang, thāda, nana mathālāk eina thuklāk eina nali sāchimeikap kaji laa va chi, ya khiwui vang eina chi va chi, chi, chi. Chotda lei ho. Ai, theingai ta, chi mashung, ina so far arui rāshungda ina sākahai laa hi malaikahaida lei yang. Chieina arui ina, head mang, headings mang yang, title mang ina, khaleila leipapama, katheila leipam, malaikahai chi, maphāthu kaji, maphungthu kaji, ningli maphungthu kaji khe, heading va lei chi. Chithā chi ina collection sāda lei chi, shākhani lānghaira. Kha ina sākahai hiya laa va, kachangkhat va shākathum lānghaida. Chunghaida. Oh, chung. Kha i khalattana ya, laa hi kapihailaga ina sholi masālāk chieina i khalattana sākathatlāk, chak chak leila. Iwui, thāda iwui mangmangmeikap chi, chirili chang. Mangmangmeikap chi chirili. Ya ina laa hi sholi sāpaila kachungkha hi sholi masāthu chi. Hi khiwui vang eina khala chi i khalattana sāthatpam. Ina sāhailaga ya. Hi sholi sā, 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 sākha thāda popular chi thāda popularity chi vāi chila. Yaruina langnāngai chila. Maningla ina sāhailaga thāda masālāk kaji recording va sāhailaga. Ga sholi makasā. Chi khiwui vang khala kha lyrics hi laa chungnaida khamalai zang chila. Chieina chi, chithāhaida ina masāthu chi. Chieina chi maningsi chiva laa va thāda sho mi nangnāpai yang, sārumkapai tarākha lei chila, khalei pa va. Chieina akha va chi. Nawui laa sākahai ngachaili nali. Oh, okay, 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 okay. Malaikahai diya chi. Chi hāngki chi yang, Huinahao ini samphang chi hiva masāngrangda lei yang. Chieina, china huinakahaiwuina. China nawui experience la. Chieina, china huinakahaiwuina. Nathum pheiva se. Khi to. Amei da maholuilu. Chi hi. Zu kachāngwui zingrot lungli. Hunkha. Rāngasāmkakhui thāda, rāngayinkakhui thāda, yang, hunkhamang sāmkhuilaga, phāya i nali ningshinai kaji chiva. Thāda zurliva, anybody wui shimlila, kashikhamang, kazingrot leilakhava, zangayinkhuipaida lei yang. Chithāda sāla, chithāda sāda kashikhamangwui sāwui iniwui hi, kazing ham chieina shokhai chi. Ningshinai khoda shokhai chi. Chithāda sāwui da iwui ex nao vangva sāra yo. Okay. Chili kasāna. Chieina hithā hi thāda ina ningchānglāka, chieina thāda maphongshokla ngathumlaga leishi hi da thāda ina thumthumda leishi chi chi. Chithā chi iwui laa, nganuilakhawui laala laana, chieina ina thāda ningsangi. Thāda. Ningshi. Nawui laa da katong, apong ngateiteida relate sāser leira. Da laa chiya nawui thāda, leishiwuila, kaiwuila, thāda tamkhamiwuila, kachungkha zangngaida ya relate sāpaiser lei. Ningshi. Okay. Arui thāda, achuwui shi thāda Tangkhul contest eina ngazek shonhaosa ya, Tangkhulnaowui. Laga sāda arui laa ithumna khanganāli Tangkhul laa sāda khaleili. Kaihimwui tui hi thāda, pronunciation china ka, thāda ngatei hāngngaina sākashokla thāda marakhali shai. Kha Tangkhulnao sāda Tangkhul laa sāra jiakha kasheng chi darkar sāi ya, English jiakha English, Meitei jiakha Meitei kasāda, chieina chiwuili, chiwuila akha, chi chi lyricist kapipawui eina ka, maningakha kasāpawui ana pronounce masātheiwui ka, chieina chithāwui, sentence formation thāwui athum lyrics kasā atamli. Da hiwui matang hili nawui take hāngsāngai. Hi pronunciation thāla khanguila kachungkha zangda lei. Thāda CHANG, thāda chang yang, kachangkhat kaji thā hili athumna, kazangkhat, Z eina yang, sākhui kathā langvai. Chieina, chi kasāpana lam ning, kasāpana re, kakapipana va chithāda makapimi maraomana. Ka chi, kakapipanala chithāda kapimida khalei da chila mahāngrarmana. Kha chithāda pronunciation wui matanglila ina example khami tuimana. Chithāda pronunciation la khayon kachungkha zangda lei. Chieina laa hi lyrics hi construction chi athumna laa kapida khalei hi kali rin khalei chi chi. Makathei phā, makatā kachungkha lei chila. Laa kasāpa chila, kapi khamipa chila, matheiki kaji athum khalattala, matheiki kaji, kha laa kasāshok kahai lei chila. Hi example sāda arui hi music wui workshop pamsei chila. Nawui laa hiwui explanation na mathālāk eina sātālu jiakha, chi ana mathālāk eina sātāshap kapai. Chi arui ina kahāng chithāda masārarki kaji, explain masārarki kaji laa lei chila. Yang, laa va laana da sākahai, yaruinala thāda nganāda lei. Ithum makuplāk eina nganāmo. Minute li nganāmo. Ina, as awui hi khili kahānglākla yang chi. Chi athumli makapitheimana, o hithai kajiwui maningmana. Makhamashung chi makhamashungna kajiwui tuimana. Chieina i hi, i thāda ithum Tangkhulnaobing, laali ningsangbing, music li ningsangbing hi, music workshop kathā yang, akha sālaga laawui manglala explain sāngasakngai. Kajiva lyrics hi improve sākhavai, construction chi mashungkhuikhavai, chieina pronunciation mashungkhuikhavai yang. Arui thāda leipapam, iram Kamoshong wui pronunciation la ngateipapam, yang, akhanola ngateipam, ana west wui, north wui, thāda leidala yang khaleipa va khathāla thāda yaruina zatna kapai. Chi sāngasakngai chieina music wui workshop pamkha chithā kahāngngai. Ningshire. Chi mashunglāka jiakha thāda tui nguida pronounce sākahai thāda meaning na ngacheihaora. Yang laga sentence formation chi nguikahai thāda ana meaning convey sākahai chila nguihaora. Mai. Mashunglāk kahaina thāda nathumna thānlaga workshop la sāngasakngai hi matang hili ya, thāda upcoming artist binglila. Oh, oh. Tiya ina chili akha yo. Chāmsāda, leikhayā ngathor kaji hiya. Chāmsāda nana thangkha leikhayā ngathor ringphālāk kahai zimiksho chili nashāwo chi rālaga nali rāsomi kahai kho. Past tense maningla. Nali rāsomi kahai kho. Chi khamayādala. Pharak tālāk eina leikhayā ngathor, leikhayā ngathor kaji chi i phap matā chi Tangkhulnaowui arui shichinda khalei. Yang, good morning kaji ka. Ithum maningda good morning da phaninge. Good morning maningla mani chi. Ina hānghaira. Thang ngathor kha zimiksho khamathā leikhayang thor, nashāwona rālaga nali rāsomihaira kho kaji construction chi mashungkha mamashungda nawui kaphaningli thāda. Mashungmarāwa. Chithāda shichinki kajina jila. Kha chi maningla, ai, pao kapālila leikhayang thorda haophok phāphā. Chithāda lei jila. Chieina Tangkhulwui usage hi ila tarākhava matheimana. Kha thāla, hithāda khangui kahakbing hiva i mashungsakngai. Tangkhul tuili good morning hi, namaste hi, mahairereona. Mahairereo, makhaning khat khikha maleimana. China. Ishi thāda literature vākla, improve sāpai kachungkha leilei. Chithāi. Pai thāda laa kasā ranu, katam shiranu, ithumwui culture, ithumwui tui hi promote sāsi kha mathālāk eina kathei darkar. Chithāi, chieina ina workshop pamngai ji. Mai chi darkar sānai, nana machuksa, machuk, nathumnala machuklaga pamkhavai sāsa. Okay, ningshire. Okay, hiwui, hi eina, suna ara, athumwui thāda generation gap wui, ara kathar kharāwui hili, ara youth, ara kathar shokrada khalei artist bing hili, nana matailāk eina thāda hāngkhangai leikha, chili da hāngsangai. Ta, athang ina kahāngla hānghaira chi, kajiva athumli laa chi mathālāk eina chang practice sāngasakngaiya, ina chang. Laa hi mathālāk eina practice sāngasakngaiya. Chieina laa tamngasakngai, sākachangra jiakha, chang. Institution akhali smart sālāk eina tamkhuingasakngai athumli chang. Laga laa hi mobile li yanglaga stage li kasāla khamathā khavāt thai. Stand kahailala, thāda stand li songbu hailaga sālala, laptop hailaga sālala, sālala khamathā vātla yang. Chieina hotkhanā hi, khanuithotbing, arui shokrada khaleibingli ina hāngngaiva, hotkhanā hi leiphalungki kajina. Yang, hotkhanā hi maleiakha masāpaimana. American guitar hi thangkhala makhongakha mamayāmana, hi akha leida chi khamashung de. Chieina iwui guru Zengamna kahāng akha lei, a hi Hindi wui laa book akha leiwo. Chili sākathum sāmati kazangna laa chi. Khup sākatheina a hi. Chieina singer akha sāra jiakha laa hi teomeikapta sākathum chikhava by heart sālu jina. Ana kahāng chang, ningli thāda hailu jina. Arui Lata Longna sāda khalei hiva Hindi mang maningla ana sākahai tuiyār hi chang, kapai kachung maningla, zati chang. Laga athumna laa sākahai hi thingwui sākahaina jila. Chieina laa sāra jiakha, changkhat athumwui thāda makashung sālala, at least practice hiva sāngasakngai. Chithāda hāngngai. Okay. Ningshire, hiwui eina arui dan thāda laa zatjur ngateitei kasā hiwuili akha ngahānngai lei, na personal opinion. Tangkhulnao akha sāda, amei, sorry, kathei hi nana Tangkhul laa kasāwui vang eina phaoshokda iva thāda shānkhuiya. Chieina aruihon khanuithot shokda khaleibing thāda athum English la kachungkha sāda lei, English wui sāda lei, compete sāki kaji hi ngatei chang athum English wui khamathā kachungkha lei chi, chili compete sāki kajina English laa sākha, thāda iwui personal opinion. Chieina hila nawui thang chieina Tangkhul artist bingli thāda chiwui thāda Tangkhul laa pāli khala sānaga thāda phaongaiakha, ya, chikha chi nawui opinion kathā thāda tui khangateina kasā eina Tangkhul laa kasāwui. Gypsy-wui laa, Hindi-wui laa kasā hila phaopai kha, inborn ithum khila, aram changva maningthumo. Chieina ithumna sāda khalei hiya khangaruimeida. Yang, khangaruimeida akachang maninglaga, hi hāngkha athumli khila sāwui tui maningmana. Ila khareli CCR wui sāsaiwo, shokachida sāsaiwo. Kha athumna, athumwui Shepshi ngaleili laa kasā kaphao chi akha khalei chili, ithum Tangkhulnao akha khanina zanglaga Shepshiwui thāda athumli henda phaora kajiya kha sakta lei chieina. Ila hi makannamara da Tangkhulli ungsākahaina. Yang, Tangkhulli ungsālaga Tangkhulnaowui hi sāhaira, success sāhaira, success sāhaisālala, i hi Manipurna, yang, i hi Manipurna, Manipuri akhana. Chithākha mainland, ithumwui khila state hiwui laa hi makasā masāpaimara da ina Meitei laa pa hila ungsangna jila. Chieina Meitei laa hiva, Meitei laa hi eina tangda iram tui maningmada, hi changli khalei madala tampak hiva yang. Da chiwui tui eina tangda masātheikha ithumna English sengngaida da sālala. Aruiva khareli rock hi phaonada. Arui local wui laa kasābing china khup sāthatkahaida. Rock band hi thiserhaida. Akha khani leida khalei chila, mapung phālāk eina successful sālāk eina show hi mararmana chila. Hithāi chieina iva focus hi iram tuili sāngasakngai. Yang, focus hi yang, iram tuili sāngasakngai. Ningshi, nawui opinion share sāmi va. Nawui kachungkhala theingai, kachungkhala leife nawui ya. Kachi sāpam kachi khararchan, sāpam shongai kakum vāmara. Akha, cover song, cover sākhami laa ya. Chili ada issue ya, ada hilila issue kachungkha shokda leida issue ya, Tangkhulwui alungli. Hiwui nawui, thāda hila nawui opinion share sāngasakngai cover kasāwui matang hili. Cover kasā hiya sāpai, kha cover mang sāpamlaga khangachā sāthuiakha va nganaihaolu ya. Chiva cover hiya, kasā hi athum vang va maringphāmina jida ithum mayang. Laa hiya iwui laa chi katongna sāranu jida ithum mayang. Chiva chiya kakai maleimana. Kha sāda khalei apa chi vang. Chiakha makannamana jida. Chiya ala maleimdala ya. Awui sisi sātākha va lemmeidala. Chieina sāda khalei pa chili. Chiwui vang thāda maringphāmimana jin. Okay, hiwuili, ada copyright hi hiwuili kachungkha shokla, chang thāda, ithumna ayar ngaleiwui, shepshi ngaleiwui, athum cover sāya jila. Makhuimana, permission ya, thāda chi kathāda kachili vākhuira, ya. For example, issue Tangkhul sāli thāda aruihon thāda ithumna thāda social media li thāda chi khangaphat ngalei chieina hiva na kathāda hiva. Chithā chi social media li leikha mapāno. Ila theikha iva mapāmana, manula da tanghaomana chiva. Thāda, kathāda hāngsi to. Ngazingna chi sāna va. Ngazing khangarokna va. Laa chili mai akhava va credit va mira dala maningmana chang. Credit va miphalungra. Awui laana hithai thai chi. Da awui laana da a thihaila masāngasakmara kaji mong eina haikahai chila khamathā vāda. Okay. Ina. Da ningshira, amathum so, thāda hiwui, anyway, kashok sang hiwui matangli nana music wui, nawui experience kayākha share sāhaira, aruihonwui thāda struggle sāda khalei kayākha share sāhaira, ada kupsanghaira. Chieina, ara thāda rapid fire question leidalei, hiva thāda na personally nali henmeida thāda nana mathāda hāngda chungmeida theingaida ina question set sāhaidalei. Kachi masāranga kashika, turu mangkhuisa, break khuisa. Yarui kashika break khuihaosa. Welcome back. Arui break li chitheikahai poster issue movie kathar shokrada khaleina, I Hanunghaoka, hiwui khararchan kapi hi Obed Vashana kapina, direct ina sāda, ina kasāna. Arui movie hi, Vareshi gospel movie na, Vareshi rinli base sālaga mi akhawui testimony akha khararchan akhana, chieina katongawui vangla, movie hina sokhami kala tamkhuipai kachungkha leira kaji shitsanga, based on true story na. Chieina katonganala, honmilu, kala hi release kasā tharan katonganala rāyangmisālu, katomilu kaji hila tuida hāngngaina. Ara Amaisoli question ina khani thum set sāhaidalei. Kathāk eina ngahānkāmilu. Thaklāk eina ya. Nawuila personal, teokha personally theimeikhavai vang question set sākahaina ya. Okay, kapai eina haophok haora, rimeikapta nawui ningchāngmeikap chi kashak kazā. Na chi mazangakha i mokthuirāmara kaji. Kashak kazā. Chiva kasā thei. Kasā thei mazangakha pharak tāhaira. Okay. Laga, nawui mirinli thuikahai, mirinli, regret sākahai, laga thāda ithum mikumo sāhaida, ya, hi sāshi phāra, masāshi kachungkha leiya, kachiwui ngachai chili akha hiva, as, ili chance sāshi sāmaka hipa hi ngacheingai kaji leila? Iva mirinli regret maleilākmana. Okay. Maramva hāngla. Hāng. Mirinli regret makhalei hi khiwui vang khala jiakha, regret hiya moreina jila. Chieina iva regret maleimana. I hi lairik themsāsi jiva kajila i maleiluimana ra. Ai, ta chi, mathālāk kahai approach akhana, positive sālāk kahai jiakha maleimana. Katonga hi ithum tamkhuikhavai akha sāsāra chi chiya, chieina hi mashunglāka, mayangngailāka. Okay. Laga nawui, nana perform sākahai ara thāda as an artist stage perform sākahaiwuili khayākmeikap chi moment samphangkahai leikha share sāngasakngai. As, chiva shānda makhuimara. Kha ina phaningkhungli va, Tangkhul Khullen da kha lei. Chili ithumna show vākasāli gariwui battery, Shaktiman wui ya, battery eina khonga, guitar hi. Chili ara pharakli battery kuphai. Okay. Chila kapai shimnimne. Tuizak shishi hāng. Chimang na ngai ngai yang, tarā hāng. Okay. Okay. Okay, thākha chieina ngasunda, nana mai compliment, celebrity akha sāda compliment la kachungkha samphangra jila ya. Chi ngachaili nali compliment wui ngachai chili, hiwuiva hi ili thāda ringphāmeithui kaji. Oh, ringphāmeithui ji. Ina show sāli. Oh, chiva. Nali compliment mikahai mi ya. Ina thāda, aruihon hi thāda ringphāi kha chithā sālala, ringphāmeithui kaji iwui episode va ina, khilali, Haophi ji, chi sālaga tā tharan thāda camera bingna ngahomlaga ya, ina address kakhui, chieina chi thāda mazangsāla rotation eina handshake sālaga photo khuipam yang, camera khuipam chi chi ringphāi. Celebrity akhawui status lākne chi. Okay. Ara chieina ngasunda akha ngahānngaowe, fans va kachungkha da ya. Ngalānaola, yaronnaola, preinaola, katong zangngai chili, thāda katongwui. Hili kasui khola rāra. Ya, chi mikumona kajila, chieina. Hili kasui kho kharā tharan, especially shanaobingwui eina just fans wui eina, ja, ja, rāda leira jila ya. Chili na kathāda chiwui kasui chili na kathāda control sā? As chiva hila bira va bira de. Thāda athumva rāchaplaga ya, sāla lei jila. Chaplaga ya. Chaplaga thāda pamrumfuse, oi thāse, akha sāmifulo, oi, thāda yang stage khanukva shokhaina, chaplaga kharāla, ngavā kapa ya. Ana chithā chiva thāda khangachāne, ina sense chi ngateida makhuihaila ya, positive eina khuilaga, hithā hiya khangachāne, chi ya, thāda phaningkahai chi, china overcome sāne. Awui thāda willpower strong sāhaida nana. Chiwui vang ne maningakha mikumo sāda sangpailāk kahaina ya. Okay. Songngaida leiya. Okay, hiwuili ara thāda nawui profession na hānglu, okay. Ringkaphāwui nana share sāi compliment thāda nawui ringphālāk kahai. Kha nali hurt sāmeikap kaji. Thāda ishi Tangkhulnaowui eina nali hurt sāmeikap kaji tuiyār or otsak eina sāsthei kahai lei? Ya, khalei leiya. Da ina laa sāda leilaga ili rātukhuiya. Town hall li ya. Ili rātukhui. Rātukhuilaga ili zakshilāk eina sā, amik khalapmi. Da chiva i mirinli maringphāmana, kha thāla thuihai chi thuihaina. Chithang chiva maringphāmana. Chi show atamli na chi. Okay. Chi maram theingai thāna offline eina ngahānnaoke. Okay. Okay. Ishi movie production akha sāda movie wui, na movie thāda yangda leira da shitsang, Tangkhulnao sāda, artist akha sāda, da na movie yangkahai, ngachaili nawui ningchāngmeikap chi. Iva kharewui la, thāda any mayā sāli ya. Ina yangkahai ngachaili Tangkhulliva khipāwui khuiyon khala, chang. China, chikha, chieina kakhaneli Hindi wui ya, Bhagavan da, arui Amitabh eina apreivali ngatei ngateida, arihabingna, anaongarābingna nganaolaga, telephone booth li zanglaga, laa zangsā chi, chiwui film chi. Okay. Okay, ara film la kathar kachungkha shokhaira, chieina katharla yangmilu. Ishiwuila movie phangā va shokhaina katharuka. Ara shokrada leiya. Chieina yangmingasakngai, feedback li mingasakngai, yang tomilu da hāngngai. Ai, ishiwui. Yangsi, yangsi. YouTube lila sanghaida leina, yangmilu yo. Yangra, yangra. Okay. Ara question last sāda akha, nana nawuili power akha milaga, ishiwui Tangkhulwui hili, Tangkhul mindset ya, hada chili, ngacheikhangai nali pangshap akha milaga ngacheipaira Tangkhulwui ning phaningda lei hi Tangkhulnaobing as a general ya. Akha ngacheipaira, nana ngacheishapra jiakha khi ngacheingasakngai? Chi ngacheingasakra jiakha, thāda any function kachida, chang, ngayāli pair pair eina, khila khangarik jilaga kathā pura khilali kapang kazāli vāthuihai hi, hipa hiya direct ngacheingasakra. If chang, okay, ili misi jiva. Ai, chi ngajiakha ringphāmeida. Ma. Okthuira. Okay, ningshinaira, Maitungsona lam thalak eina ngahānkāmi sāraira, ningshinaira, thāda hina kupsanghaora. Kha hi makup nawui YouTube channel leila? Lei, lei. Okay, chila thāda yaruila hāngpaiya, thāda ithumna subscribe sāmisa, nawui aming Thangmeiso Shinglai eina zate. Okay, chi YouTube awui subscribe la sāmilu, ishi Tangkhulnaona katomngaroksa, subscribe sāmilu, share la sāmilu, Facebook lila Thangmeiso Shinglai zatdalei, follow sāmiserlu da hāngngaiya. Chieina ngasoda ishiwui YouTube Meiphung Productions da leiya. Na subscribe masāhaikhala ya? Iva ina Tangkhulwui, ina riyanglaga rākatāli, subscribe masāla chihokahai maleimana. Ara ma check sāra phone li. Ai, sālu, subscribe. Sālu. Sāngnali subscribe sāmilu, hina ngasoda yaruilila hāngngaiya, subscribe sāmiserlu ya, ithum katomngaroksa, ishiwui Insta lila Meiphung Productions, Facebook Meiphung Productions da zatlei, update leidalei chieina. Hiwui trend thāda ithum katomdalei kaji thena ya, subscribe, like, share sāmilu da hāngngai. Ningshira. Hina iniwui khangachān sāhaora. Ningshira. Nawui atam khuishomi kahai chi latluida ishi value sāya. Ringphānaira da hāngngai. Ila ningshihaira cho. Nawui zatvāki kaji ngarānda khalei saikoralila mangā khavā henmeida, mi kachungkhana inspire kasā thāda ya, sāvāpharanu kaji hāngngai. Ningshira. Okay, ningshira, interesting sānaida atamla zatkahai matheimana. Phalai ningnākhuira, amei Thangmeisowui khararchan, shimei kha kala music wui matangli awui opinion share sāmihaira. Ringphāhaira, yaruibingla, ya, ina ningsālai nganākahai thāda nganāleira da shitsanga. Okay, hina khangachān sāhaora ishiwui achiwui show, chieina next week show episode chi marārangakha nathum katonganala ringphālāk eina thāda kahon thāda honmilu. Till then, stay safe and stay positive. Okay, hiwui eina ngasoda ishina nali.